Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin ibni Abdillah al-qaim bi huquqillah qada qad illa amah rajahullah. Allahumma ba'd, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para asatid, guru-guru ngajhi sè kaulâ amolja'aghi, langkong-langkong Sayyidina Alwiyin, Sayyidina Habib Taufik bin Abdurrahman bin Hasan Ba'ali, bân jhughân Sayyidina Habib Idrus bin Ja'far Al-Muhdhar, bân sadhâjâna para onjhângan, serta Sohibul Hajah, Sohibul Afrah, sakeluarga, serta mempelai berdua yang berbahagia. Alhamdulillah, asokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, èlako mangkèn sè para ajunan bisa kaparèngan para nè'mat-nè'matan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, aropa'aghi nè'mat sehat bân sempat saèngghâ sè para ajunan kalabân duwâ' nè'mat ka'dinto bisa ngaghâtèyaghi ondhângèpon Sohibul Hajah, Bapak Dayat bâri' sakeluarga dalam rangka acara walimatul urus panèka pon ananda ka'dinto Nurul Hidayat sareng rajina Lutfiatil Hasanah sè ampon polè sè abdul lèkèpon korang lebbi 3 bulân sè tapongkor. Dengan harapan wal mandhâr mempelai berdua ka'dinto èdhâddhiyâghi judhu pastè fid dunya ila yaumil qiyamah. Amin, Allahumma amin. Salawat dan salam tak henti-hentinya jatuh-jatuhkan war hadib junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon aftan para ajunan dâ' ka jhâlân sè langkong saè, ya'ni Islam. Para tan-tarètan, dhân kaulâ mewakili di keluarga Sohibul Hajah. Pertama, menyampaikan banyak matur sakalangkong atas kehadiran para ajunan, langkong-langkong guru kita bersama sè ampon hadir di tengah kita dengan ucapan ahlan wa marhaban bihudurikum. Bân sè kapèng duwâ', manakala dhâggi' ka'dinto bânnya' hal sè korang nyamporna'aghi, langkong-langkong hidangan sè korang ngasaèyaghi para ajunan, ta' langkong nyo'on tarèma'aghi kalabân rasa bâlâ saè bân atè sè kajumabâr. Kaangghuy nyèngka'an bâkto, susunan acara èlako mangkèn sè partama yaitu pembukaan sekaligus Mau'izatul Hasanah sè bhâdhi èsampèyaghi sareng Al Habib Taufik bin Abdurrahman bin Hasan Ba'ali, bân èlangkai kalabân acara sè kapèng duwâ' èngghi kapèng tello' èngghi ka'dinto pamaosan Shalatun Nabi sè bhâdhi èsampèyaghi sè èbâca langsung sareng ka'dinto Al Mukarram èngghi ka'dinto Ustaz Ma'rifan, bân sè kapèng kè èngghi ka'dinto du'a. Saka'dinto sakadar bârâmpan acara. Dhân kaulâ selaku acara sekaligus mewakili Sohibul Hajah, nyo'on saporana kabâdhi akhèr. Wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah bi niyatil qabul wa tamami sulin wa mahmul wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalam ala sayyidinal Mustafa wa ala alihi wa sahbihi min ahli sidqi wal wafa. Amma ba'du, Allahumma salli wa sallim alal habibil Mustafa wan nabiyil mujtaba war rasulil murtada wa ala alihi wa sahbihi min ahlin nuri surafa. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi sadhâjâna para alim, para ulama, para kiai, para guru, pangaseppo, tokoh masyarakat, tokoh agama, wa nukhussu bidzikri dâ' ka ajunan sè molja Al Habib Idrus bin Ja'far Al Muhdhar sè sanget kaulâ molja'aghi. Kamma undangan sapa? Nyaman. Al Ustadz Sumar, Al Ustadz Irfan, bân para pangaseppo, tokoh masyarakat, tokoh agama, saporana. Manabi ta' èsebbhut asmana sèttong per sèttong, namong ta' ngorangè rasa hormat bân ta'zim abdhina dâ' panjhennengngan sadhâjâ. Jhughânan hadir di tengah-tengah kita Bapak Kepala Desa, Bapak Khairul Anam. Sè sanget kaulâ molja'aghi tor kaulâ hormatè Sohibul Hajah Bapak Dayat Bukhari sakeluarga, sè sanget kaulâ molja'aghi tor kaulâ hormatè, hadirin undangan sè sami-sami èmolja'aghi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala tor kaulâ hormatè, tidak lupa kedua mempelai yang sangat berbahagia, tarètan Nurul Hidayah sareng rajina sè sanget kaulâ cintaè. Ngèrèng para tarètan, pertama-tama asokkor dâ' ka Allah atas takdirra kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ è pagi mangkèn akompol alongghu è tempat ka'dinto memenuhi undangan dâri sahibul hajah. Samoghâ kompolla longguna kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ècatet ibâdâ sareng Allah. Amin, Allahumma. Shalawat kalabân salam samoghâ tettep èatorraghi dâ' baginda kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Para rabu, para hadirin, mungkin singkat bisaos, karena mon apidato bit-abit ghâllu nèka ta' kèra senneng, ta' èngghi, Pak? Tekka' pon lebur, bit-abit obâ ta' lebur, ta' rèng mon dâjâ nèka, wo, tekka' 2 arè 2 malem sampèyan ètokowi. Senneng ta' èngghi? Ca'èpon Pak Tèngghi, abit sobung hiburan kanto ngèrèng, sè penting selama hiburan nèka, neng ghânèka kita ambil hikmahnya, ta' masalah. Ghulâ alarangngaghi ruwet kèya, Pak, ghi' èkamoso bi' sampèyan. Ambil hikmahnya aja, ambil baiknya. Mungkin di situ ada cerita-cerita, dâgghi' tanto bâdâ cerita-cerita, ta' èngghi? Mon ghulâ ta' paham, saongghuna terro nyongngo' kèng todus ghulâ. Ghi' dâ' remma carètana, ghi' nyongngo' neng YouTube ghânèka, pon. Ludruk, rukun karya, rukun nèka, rukun neng sabhârâng. Sè penting rukun sanèka, para tarètan. Para rabu, para hadirin, pernikahan nèka merupakan, napa, sunnah daripada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan hukum pernikahan nèka secara dasarnya sunnah. Tapè hukum pernikahan nèka tergantung dari situasi dan kondisinya. Bisa makruh, bisa mubah, bisa haram, bisa sunnah, bisa wajib, tergantung situasi dan kondisinya. Mangkana para tarètan, kewajiban orang tua nèka, orang tua mempunyai kewajiban. Hak seorang anak yang harus dipenuhi oleh orang tuanya, sè terakhir nèka èngghi panèka, ayyuzawwijahu idza adrakah, mon pon andi' pottra, pon dewasa, rajâ, cokop untuk èpakabin, nèka kewajiban orang tua yang terakhir, pakabin. Mangkana nyarèaghi judhu, mon andi' ana' lakè' judhu sè solehah, mon andi' ana' binè' nyarèaghi judhu sè soleh, ngastètè para tarètan, ghi. Jhâ' mandhengan dhunnya nèka mangkèn nèka odi' neng akhir zaman nèka sè èpandheng dhunnya. Padahal ghulâ bi' panjhennengngan nèka para tarètan neng dhunnya ghun èpanyèpper. Untuk napa? Untuk diuji. Sopajâ napa? Ka'emma, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala," sopajâ Allah angoji dâ' ghulâ bi' panjhennengngan ka'emma sè palèng mapan amal ibâdâna. Bânnè sè jhung nya'-bânnya'an dhunnyana, bânnè sè jhung bong-sombongan, ta' penting, sombong nèka ta' penting. Karena neng dhunnya ghun èpanyèpper, marè sanèka ada alam berikutnya, alam barzah. Sè ka'dimma kunci-kunci sadhâjâ salametta ghulâ bi' panjhennengngan koncina bâdâ neng dhunnya. Mangkana torè mangkèn ghulâ bi' panjhennengngan nèka ibarat sè èpèkkèr ghun saporana sè bânnya' urusan tabu'. Urusan ibâdâ mangkèn ta' patè èpèkkèr, padahal ibâdâ nèka para tarètan termasuk sè amanyalamettaghi ghulâ bi' panjhennengngan paghi' saamponna neng dhunnya nèka pon ècabut erroh ghulâ bi' panjhennengngan. Mangkana jhâ' ngoca'an, "Engko' lambo' bhâjâng, la engko' lambo' asolat, la kèng pagghun malarat." Jhâ' sampè' ghulâ bi' panjhennengngan adhâ, mon pas tong-bitongan asolat, solat nèka bânnè masogi. Solat nèka manyalamet ghulâ bi' panjhennengngan dhunnya akhèrat. Kèna saporana, orèng kafir karo ta' abhâjâng sogi. Fir'aun sogi, Pak, bânnya' dhunnyana, cuman matèna matè kafir, neng naraka salanjhângnga. Poron, Pak, sogi bânnya' dhunnyana kèng maso' naraka. Ra-kèra poron napa bhunten? Kèng mon panjhennengngan poron, ghi pon ta' onèng sè acarèta'a, Pak, ta' onèng, pon. Ghi kodhu kalowar pon dâri Islam, nèka, para tarètan. Karena Islam nèka pastè diuji. "Idza ahabballahu qauman ibtalahum." Mon Allah nèka cinta, pastè èuji, pon. Odi' neng dhunnya nèka tidak luput daripada ujian. Mangkana jhâ' ngoca'an, "Arowa, sala maksiat malolo ta' abhâjâng, ma' soghi yo ta' èuji sakalè." Nèka dhâng-kadhâng Allah nèka bânnè ta' nguji, dhâng-kadhâng Allah nèka anyolak orèng ghânèka malè jhân jhâu dâri Allah. Nèka mangkèn nèka ibarat orèng ghu'-negghu', para tarètan, ghi. Nèka sè kanan nèka negghu' emmas, berlian, permata, sè kiri negghu' rebbhâ. Pas èparèngaghi ka panjhennengngan, amèlè sè ka'emma ra-kèra? Emmas sè kanan, sè kiri rebbhâ. Tanto mèlè emmas karna andi' akal. Èngghi, mon èbâghi ka beddhus, nèka berlian permata arghâna 50 juta, nèka rebbhâ sanya sètekkeman, pas èbâghi ka beddhus, ra-kèra beddhus mèlè ka'emma, Pak? Tanto rebbhâ, karna beddhus ta' andi' akal, beddhus ta' andi' pèkkèran. Sè èpèkkèr bi' beddhus ghun urusan tabu'. Sè penting ko' kennyang, apa emmas jâ, apa berlian, ta' penting ka ko'. Jâ' sakèng andi' akal, tantona mèlè berlian, pas èjhuwâl 50 juta, pas èkabelli rebbhâna, pas ta' atompo'an neng Kalibudhu nèka, Pak. Nèka ghulâ bi' panjhennengngan mangkèn, kabâdâ'ân ghulâ bi' panjhennengngan mangkèn nga' ghânèka, Pak. Sè èpèkkèr urusan tabu'. Mon pon sè èpèkkèr urusan tabu', padâ bi' Kèr-pèkkèr dhibi', pon. Ghulâ ta' jâwâb, Pak. Tako' èpanglo bi' sampèyan. Ma' ngoca' padâ bi' beddhus, Habib. Poko'en mon mangkèn nèka sè èpèkkèr ghun urusan tabu' padâ bi'. Wah, embi' polè, wah. Bâdâ embi' beddhus, embi' beddhus. Urusan rejekkè pon èjhâmin, Pak, ta' osa kabâter. Na polè pon akabin, enga' tarètan Nurul Hidayah, èngghi. Pon akabin, èjhâmin rejekkèna Allah. Sesuai dhâbuna Allah, "In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim." Dâlem kabâdâ'ân akabin, bâ'en, dâlem kabâdâ'ân fakir, dâlem kabâdâ'ân fakir, fuqara, fakir, fakir nèka, Pak, di atasna miskin. Mon miskin nèka ghi' andi' dâ motor, Pak, kèng kredit, karo miskin nyamana. Ghi. Èngghi karo termasuk ghi' miskin. Mon fakir nèka, Pak, di atasna miskin, bahkan sè èdhâ'âr mangkèn nyarè mangkèn, jhâ' ta' andi' napa. Kèng melaksanakan pernikahan, "In yakunu fuqara'a yughnihimullahu min fadlihi wallahu wasi'un alim." Engko' sè macokopa kakè, ca'èpon Allah. Dhâddhi orèng akabin nèka, ta' kèra orèng akabin nèka posang, ta' kèra, Pak, ta' mungkin. Mon sesuai dhâbuna Allah, ghi, ta' mungkin orèng akabin pon èjhâmin rejekkèna. Mangkana rejekkèna sabellum akabin saompamana 20.000, saampon akabin, karna rèng binè' nèka saampon èkabin, dhâbuna Rasulullah, "Tazawwajun nisa fa innahunna ya'tina bil mal." Ngabina kakè dâ' ka orèng binè', rèng binè' madâteng rejekkè, Pak. Korang yakin dâ' remma. Rasulullah adhâbu rèng binè' madâteng rejekkè, ngèbâ rejekkè. Allah adhâbu orèng sè akabin dâlem kabâdâ'ân fakir, engko' sè macokopa. Lah, mon posang ghi' ghulâ bi' panjhennengngan kabâdâ'ân saamponna akabin, ta' nemmo sè èdhâ'ârâ, berarti ta' asolat, ta' abhâjâng bângal ka Allah. Ta' berlaku ayat nèka, Pak. Mon pon ta' asolat nèka maksudda bagi orang yang hidupnya èpasra'aghi ka Allah. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Sapa-sapa orèng sè odi'na betul-betul tako' ka engko', ca'èpon Allah, sadhâjâ kesulitan-kesulitan engko' sè aberri'a jalan keluar. "Wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Engko' sè aberri' rejekkè dâri arah sè ta' kasangka. Kèng ghulâ bi' panjhennengngan ta' yakin ka dhâbuna Allah, yakinan ka dhâbuna akal. Mon ta' ngatasè arapa pas gempa. Dhuhur ta' abhâjâng, eh. Èpanggil bi' Allah, "Hayya 'alas shalah." Tadâ' pagghun ta' abhâjâng. Orèng, Pak, sè poranna, Pak, ghi. Ghulâ ghun maènga' ma'lè padâ salamet. Sampèyan atoro' èngghi, ta' toro' terserah. Ghulâ bânnè majâdi'in sampèyan, Pak. Ghulâ polana èonjhâng bi' Pak, sèra nèka Pak Dayat nèka. Pas nyam-ngaranyam ngaètèk nèka. Nèka mangkèn, pas terros, Masya Allah, kèng ontong rèng Kalibuntu nèka, Pak. Cè' ontongnga, Pak. Orèng Kalibuntu nèka termasuk ahli sowarghâ, ghulâ yakin, Pak. Walaupun kabâdâ'ânna posang na ghâllu na, ta' ibâdâ ka Allah. Ghulâ yakin orèng Kalibuntu nèka, insya Allah ahli sowarghâ. Karena ghulâ ngabâssaghi orèng Kalibuntu kecintaannya kepada alim ulama, kecintaannya kepada habaib, Masya Allah, luar biasa, Pak. Atas cinta, atas kecintaan ghulâ bi' panjhennengngan dâ' ka para alim ulama, dâ' ka para habaib, dâ' ka para kiai, sè ahlus sunnah wal jamaah, al mar'u ma'a man ahab, apolong paghi', Pak. Tekka' pon kabâdâ'ân ghulâ nga' nèka. Mon ngandel ghi' bâdâ sè ka'emma, jhâreng ibâdâ car-kalacèr, Pak. Ta' bisa, ta'. Dhâng-kadhâng ghun entar ka tasè' tadâ' ta' bhâjâng. Sè penting ada mahabbah, tapè sènga' lebbi-lebbi ghulâ bi' panjhennengngan, mon terro tèngghi dârâjhâddhâ pagghi' neng è sowarghâna Allah. Torè solatta jâgâ, karna orèng sè ta' asolat nèka, Pak, ghi' ta' onèng sè acarèta. Orèng sè ènthèng ka solat, ca'èpon Rasulullah, ollè 15 musibah, sè ennem èocol neng dhunnya, sè tello' èocol neng è alam sakaratul maut, sè tello' èocol è alam barzah, sè tello' èocol neng è kiamat. Napa'an ennem sè èocol neng dhunnya nèka? Ècabut barokah omorra, ècabut barokah rejekkèna, ècabut du'ana ghulâ bi' panjhennengngan, ètolak bi' Allah, ta' mèlo du'ana orèng-orèng sè soleh bân mowa ghulâ bi' panjhennengngan nèka ècabut nur cahaya dâri cahayana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sobung bureng, Pak, orèng ta' abhâjâng nèka, Pak, ngastètè. Solat torè jâgâ, pon. Ngastètè jâ-kajâ, pon. Ghi. Pon solat èjâgâ, mapan ka Allah, ghi' pagghun posang, berarti ka rèng towa. Ka rèng towa bângal. Saamponna akabin, ka mattowana èlambâi, ètambâi kèya, bângal kèya ka mattowana. Neng compo' sè bânnya', alhamdulillah, mon neng kanto pon lambâ' ta' ghi. Mangkana ghulâ pessen dâ' ka tarètan Nurul Hidayah nèka, orèng akabin bi' sè ta' akabin nèka pajhât ta' padâ. Dâri rejekkè bi' ta' padâ. Orèng akabin ghânjhârân ibâdâna ta' padâ. Terros, dâri rejekkè ta' padâ, sowarghâna ta' padâ. Dhâddhi pagghi' nèka, Pak, sowarghâna orèng sè kabin bi' sè ta' kabin ta' padâ. Ècarèta'aghi Imam Bisir Al-Hafi. Mungkin ghulâ pernah carèta lambâ' kèng sampèyan loppa, pon. Imam Bisir Al-Hafi nèka para tarètan hidup di masanya Imam Ahmad bin Hambal. Keduanya sama-sama meninggal dunia, pas èkamèmpè bi' bâlina Allah, di dalam mimpinya kapangghi sareng Imam Bisir Al-Hafi, amator bâlina Allah, "Imam Bisir Al-Hafi, bâdâ ka'emma panjhennengngan nèka?" "Abdhina bâdâ è sowarghâna Allah." "Ka'emma Imam Ahmad bin Hambal sè sabbhân arèna apolong sareng panjhennengngan bâkto è odi'na è dhunnya?" "Mon Imam Ahmad bin Hambal ka'issa' bâdâ è attas sowarghâna laèn ta' padâ bi' abdhina." "Anapa sampèyan ma' neng bâbâ nèka, ma' ta' neng attas kèya, ma' ta' tèngghi dârâjhâddhâ neng è sowarghâna Allah?" "Karena Imam Ahmad bin Hambal melaksanakan pernikahan, sedangkan ghulâ ta' akabin." Dhâddhi memang ada sebagian ulama, sebagian aulia nèka para tarètan kèng ta' kennèng tèro nèka, sebagian bâdâ sè ta' akabin, bukan ta' akabina, bânnè ta' akabina, terlalu sibuk angarang kètab, terlalu sibuk adakwah, sehingga melupakan pernikahan. Karena pernikahan nèka ca'èpon Imam Ghazali dibagi menjadi tiga tingkatan, tingkatan wali murid, tingkatan aulia, tingkatan ambiya. Ta' padâ, pajhât, ta' padâ. Memang bâdâ sebagian ulama, sebagian aulia ta' akabin nèka sibuk, sibuk. Karena mon akabin karo terganggu hidupnya, dakwahnya terganggu, ngarang kètabbhâ terganggu, sehingga tidak melaksanakan pernikahan. Contohnya Imam Nawawi, sehingga meninggal dunia dalam keadaan sekitar umur 40-an, tidak sempat menikah karena terlalu sibuk, napa, ngarang kètab, terlalu sibuk adakwah. Kèng jhâ' toro' nèka. Kellas wali murid empon kodhu kabin. Napa polè andi' ana' sampèyan, andi' ana' dhâggi', bâk rajâ. Mon pon ana'na ghulâ bi' panjhennengngan, Pak, amandhi ghân 2 jhâm, 3 jhâm terro binè karo, Pak. Mangkana pancèng sampèyan, mon andi' jeddhing, papossa', berri' sabun sè pol-epol, sè pan-mapan, sè pès-tèpès buwâng, sendhemmè dâri jhâu. Mon mandhi 2 jhâm, wah, terro binè karo. Napa èlakonè, Pak? Napa neng jeddhing lako? Mon ta' kèng acè'èn, Pak. Acè'èn, onèng cè'èn, Pak. Cè'èn, lambâ' istilah bahasa cè'èn. Mon penasaran sampèyan, èjellasaghina cè'èn nèka, saporan, saporan. Conang. Cè'èn ghânèka. Bâdâ'ân sè nganèka. Ghi sè aghellâ' nèka pangalaman lambâ'. Segghut neng pèngghir tasè' jâgâna, pas, Masya Allah, sènga' pakabin nèka kewajibannya orang tua. An yuzawwijahu idza adraka, pakabin nyarè jhudhu sè soleh. Jhudhu sè soleh, mon parlo, andi' ana' binè', èabâsaghin calon mantona sampèyan. Onjhâ' soleh, aghâmana mapan, akhlakka mapan, ibâdâna mapan, tarèma pon. Ta' andi', Bib, bigghâl makè ta' andi', tarèma. Mon ghi' bhâkalan, jhâ' pakèbâ. Nèka dhâng-kadhâng mangkèn aghâma ta' tegghu' para tarètan. Kal bhâkalan pon, kèbâ la, Cong, anu, Cong, kèbâ dâ'emma, Cong. Masya Allah, bi' pèrak. Dhâng-kadhâng, Masya Allah, Rasulullah sè adhâbu rè, mon bâdâ bapa', rèng towa, ana'na èpakèbâ ghi' ta' tanpa ada ikatan pernikahan, termasuk dayyus. Ghârmo kellas kakap. Ghârmo kellas kakap. Mon mangèbâ ana', jhâ' rèng anu, Bib, mon ta' èkèbâ pas ngoso' burung, ngo' burung apa? Bhâbhâng tèbhâng ana' ghulâ bi' panjhennengngan èpasalbut, èpasalsal. Poron sampèyan ana'na èpasalsal. Marè sanèka pas èdina. Pakabin kadâ'. Oh, iyâ la, Cong, mon bâ'na la ano, mara kabin la. Pakabin, pakabin. Ngonjhângaghi KUA, parlona di-budi pon. Ta' osa ngurus parlo. Sè penting pakabin, mon ana' padâ dheng-madhâddheng pon. Bân tèmbhâng èperrè tanpa ada pernikahan, Pak, tanggung jawab sampèyan. Tanggung jawab orang tuanya, ngasètè berarti, ta'? Sènga'. Torè odi' sè singkat nèka jhâ' kennèng co-koco. Ghi, jhâ' kennèng co-koco maksiat, jhâ' kennèng co-koco, karena marè sanèka kehidupan kaulâ bân jenengan abadan abada lanjhâng. Sallallahu ala Muhammad. Ka rèng towa sènga', kaulâ pessen, tarètan Nurul Hidayah, saamponna sampèyan èkabin, rèng ka'emma binèna? Nyon? Oh, padâ kalè buntuna, ta' jhâu. Saampon èkabin, nyebbhut qabiltu, orèng binè' wajib berbakti kepada suami. Rèng binè' saampon èkabin bi' orèng lakè', bhâktèna pinda ka lakè. Pinda ka lakè, rèng towana ta' ollè pon, ta' bisa, ta' bisa ro-nyoro pon. Saompamana andi' ana' binè' èkabin bi' Nurul Hidayah, mattowana Nurul nèka. Bing, entaraghi ka anu, ka, Bing, entaraghi ka Karaksan, Bing, lè mellèaghi, bâ, anu, ko' ijin, ta' osa la pacan ko'. Dusa rajâ sampèyan, rèng binè' harus ijin suami. Walaupun rèng towana sè nyoro kassa', "Bing, amèt ka binèna, ka lakèna." Soro, sampèyan mon anyoro tanpa seijin suaminya, wakè rèng towana nyoro, dusa rajâ sampèyan, karena ana'na sampèyan pon èbâghi. Ngastètè. Cuman Nurul Hidayah, bhâktèna pon mattowana kodhu bhâktè, jhâ' ka moso. Mattowa sudah menjadi orang tua, doanya mandhi. Ghulâ bi' panjhennengngan ta' pernah mènta du'a ka rèng towa, ta' pernah mènta du'a ka mattowa, ka ghuru-ghuru. Rèng towa nèka bâdâ tello', bapa', ibu, ghuru, mattowa. Sènga', jhâ' ka moso nèka. Du'ana mandhi èbhândhingngaghi bi' 70 bâlina Allah ta' kala. Kèng ghulâ bi' panjhennengngan ta' pernah mènta du'a ka rèng towa, ta' pernah mènta du'a ka mattowana, polor mènta du'a ka man-kamman. Rèng towana kadâ', silahkan sampèyan mènta du'a ka alim ulama, ka para kèyaè, habib, mapan. Kèng rèng towana kadâ', du'ana rèng towa lebbi afdol, lebbi mandhi èkatèmbhâng 70 bâlina Allah. Mangkana pasenneng rèng towana, jhâ' sampè' ghulâ bi' panjhennengngan nyakè'è atèna rèng towa, karna ridhona Allah bâdâ neng rèng towa, para tarètan. Bahkan seandainya rèng towa pas angoca' dâ' ghulâ bi' panjhennengngan dâri ta' ollè nyakè'è. "Cong, tello' tamba empa' 10, yâ, Cong." "Èngghi, Bu', cè' bhendherra, Bu'." Jhâ' sampè' sampèyan ngoca' sala, Bu'. Pètto'. Sakè' atèna. Mon pajhât sala sampèyan ngoca' bhendher nyoro orèng, "Èbâlâi ibu ghulâ. Mangkèn tello' tamba pètto' 10 polana. Tello' tamba empa' 10, ca'na." Bâlâ'aghi nyoro orèng. Dâri napana? Dâri ghulâ bi' panjhennengngan ta' ollè nyakè'è atèna rèng towa. Pasenneng rèng towana, polambâ' ka rèng towana, sè kèra'aghina rèng towa ghulâ bi' panjhennengngan, mon ghulâ bi' panjhennengngan dâteng ka compo'na, kerrong. Rèng towa nèka kerrong. Rèng towa nèka mon ghulâ bi' panjhennengngan ta' dâteng, kerrong. "Dimma na' sè pèlak ro la? Manabi ta' dâteng. Aro mon dâteng ko' senneng ko'. Rèng sabhârâng sè èkèbâ. Atellas ko'." Sè kèra'aghi nga' ka'rowa. Mangkana palambâ', èkakerrong sampèyan bi' rèng towa, bân du'ana rèng towa mandhi. Terro napa sampèyan? Motor, kellar mellè motor sampèyan. Kor pon lambâ'. Jhâ' sampè' ghulâ bi' panjhennengngan mon entar compo'na rèng towa, ghun sè nyongop, "Adhu, sabârâ dâteng la. Apa polè sè èjhuwâl rèya?" Bâdâ'ân. Ghi mon bâdâ'ân terrossaghi. Pabângal ka rèng towa, sènga' odi' sè singkat, sènga' pècè' mapana para tarètan, terutama ka Allah, ibadana jâgâ, urusan rejhekkè pon èjhâmin sareng Allah. Bân napa sè dhâddhi takdir ghulâ bi' panjhennengngan ta' kèra taporop, pastè dâteng. Jhughânan pamapan ka rèng seppo, bi' tarètan, bi' tatangghâ, jhâ' tokaran. Pasenneng, palebur, lè ta' karè kastana. Karna ghulâ bi' panjhennengngan asokkor bi' tarètan, asokkor bi' tatangghâ lebbi dâri tello arè, nèka ibâdâ ghulâ bi' panjhennengngan ètola' bi' Allah. Asokkor bi' tarètan, asokkor bi' tatangghâ lebbi dâri tello arè, ibâdâ ghulâ bi' panjhennengngan ètola' bi' Allah. Mon terro ètarèma'a, mènta sapora. Yâ, kadhâng-kadhâng pas angimamin, Allahu Akbar, tatangghâna kamoso, nyorot. Nyorot, ètola' sampèyan bi' Allah. Jhâ' ha madhâl ha. Napa polè ka rèng towa? Ka tatangghâ la, asokkor ta' nyapa. Nèka ètola' ibâdâ ghulâ bi' panjhennengngan. Mudah-mudahan sè konè' nèka mandhâr manfaat, napa-napa sè dhâddhi niyatan. Hajhâdhân sahibul hajah, terutama Bapak Dayat Bukhari, sakeluarga aparlo èparèngè senneng sareng Allah, aparlo èparèngè jembhâr sareng Allah, èpatèra', èghântè'è rejhekkè-rejhekkè sè èpakalowar, bân bu-ibu, ghâ-tatangghâ sè nolongè, paèkhlas sampèyan, Bu, ghi. Sobung ko' sapè mangkèn? Sobung. Bâdâ, ko' sapè nèka? Ko' sapè, no, bhunten, neng compo' sobung ko' sapè, Pak. Adâ' obâ soto, peccel soto mangkèn. Maèn èko'-tako'è. Anapa polana ma' sapè bânnya' sakè'? Polana ghulâ bi' panjhennengngan lebur ngobu sapè, ta' lebur akorban. Sè bâdâ korban parasaan bân arè. Ma' parasaan orèng dâ' marèna. Èngghi parhâtèyan, Bu, nolongin paèkhlas sampèyan. Karna ghânjhârânna rèng nolongin nèka rajâ, napa polè ngladhinin orèng konjhângan rajâ sampèyan, Bu. Mangkana mon ro-terro pènta, jhâ' ngala'an, jhâ' ngerrepan, ghi. Bu-ibu, jhâ' ngerrepan. Jhân-jhâjhân, jhing-dhâghing, jhâ' errep. Jhâ' kèbâ molè, jhâ' bâghi ka ana' potona. Ghânèka maso' ka tabu' dhâddhi apoy naraka. Ghi terserah sampèyan, terserah sampèyan. Ambu, pènta ta' kèra ta' èberri' bi' Pak Dayat sampèyan. Sadhâjâ hajat dhunnya, hajat akhèrat èkabullaghi sareng Allah. Ghulâ bi' panjhennengngan sè toju' neng tempat ka'dinto, rejekkèna sè serret mandhâr èpalancar. Sè bânnya' otangnga mandhâr èpapona. Sè sakè' èangka' panyakè'na èpabârâs. Sè lako ka tasè' mandhâr bânnya' ollèna. Sè alako dhâghâng usahana apa bhâi pon barokah ollèna, barokah hasèlla, barokah kalowargana, barokah na' potona. Ala hadzihid niyah wa ala kulli niyah shalihah jami'an syamilah. Salamatan fid din wad dunya wal akhirah. Wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al-Fatihah. Waladhdallin, barang. فحين قرب أوان وضع هذا الحبيب ألنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب، وأمطار الجود الإلهي على أهل الوجود تفيض، وألسنة الملائكة بالتبشير للعالمين تعيد. سبحان الله والحمد لله ولا إله، والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله إلا الله والله أكبر. Ghulâ mènta kopi, ka'emma kopi ma' ta' dâteng. Jhân ghulâ ma' cè' tèghâna, ta' osom kopi kanto. Punten. والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره كاملا في عالم الدهور، نورا فاق كل نور، وأنفذ الحق حكمه على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحضر عند وضعهما تأنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السمات الممدود. فحضرت بتوفيق الله سيدة مريم وسيدة آسية ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية. فأتى الوقت الذي رتب الله على حضوره وجود هذا المولود، فانفلقت سبل الكمال من النور عن عمد، وبرز الحامد المحمود موطنا لله بالتعظيم والسجود. صلى الله، Ustaz Irfan. صلى الله عليه وسلم. محمد صلى الله عليه وسلم. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك، يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله عليك، أشرق الكون وجود المصطفى وللكون أنس وسرور قد تجدد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات عليك. فاطربوا يا أهل المثاني، فأزهار اليمن غردت، واستضيئوا بجمال فاق في الحسن تفرد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيبي سلام عليك، صلوات الله. ولنا البشرى بسعد مستمر ليس ينفد حيث أوتينا عطاء جمع الفخر المؤبد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات عليك. فللرب كل حمد جل أن ينصره العد إذ حبانا بوجود المصطفى الهادي محمد. يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله. مرحبا يا رسول الله، أهلا مرحبا بك، إنا بك نسعد. مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا جد، مرحبا وبجاه يا إلهي، مرحبا جد وبلغ كل مقصد. مرحبا مرحبا يا نور العين، مرحبا مرحبا حسيني واهدنا نهج سبيلي. مرحبا مرحبا كي به نسعد ونرشد. مرحبا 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 يا نور العين، مرحبا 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 جد الحسين، مرحبا. ربي بلغنا بجاه يا الله في جواري خير مقعد. يا الله ربي فاغفر لي ذنوبي يا الله ببركة الذي الله وصلاة الله تغشى أشرف الرسل محمد وسلام مستمر كل حين يتجدد. صلى الله على محمد، مرحبا. صلى الله عليه وسلم، مرحبا. صلى الله على محمد، مرحبا. صلى الله عليه وسلم، مرحبا. اللهم صل وسلم وبارك عليه. Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Amin. Alhamdulillahirabbil alamin. اللهم ألف بين كل منها بين قلب زوجتين كما ألفت بين آمين. سيدنا نبينا محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وخديجة الكبرى، وألف كما ألفت بين، آمين، سيدنا علي وفاطمة الزهراء، وألف كما ألفت بين آدم وحواء، آمين، وألف كما ألفت بين إبراهيم وسارة، وألف كما ألفت بين يوسف وزليخا. آمين. يا الله، اللهم يا كافي البلاء اكفنا البلاء قبل نزول المصائب. آمين. واجعلنا يا ربي في الحصين من جميع البلايا. واجعلنا يا ربي في الحصين من جميع البلايا. آمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. آمين. اللهم يا الله، يا الله، يا الله، يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات، يا قاضي الحاجات. آمين. اقض حاجاتنا برحمتك يا الله، يا أرحم الراحمين، وبشفاعة رسول الله، صلى الله عليه، وبشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم. والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صلى الله ربنا على النور المبين أحمد المصطفى سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على